Wah, lihat teman. Di sini ada mobil truk kargo. Keren sekali. Kita masukkan ke dalam keranjang, teman. Wow, lihat di sini ada banyak sekali mainan. Mari kita kumpulkan semua ke dalam keranjang. Nah, ini ada mobil truk molen, teman. Wah, keren sekali ya. Kita masukkan ke dalam keranjang. Di sini ada lock excavator. Wih, keren sekali teman. Kita masukkan lagi. Nah, ini ada wheel loader, teman. Wow, keren sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Di sini ada excavator. Wow, mantap sekali. Ayo teman-teman, kita masukkan ke dalam keranjang. Nah, di sini ada breaker excavator. Wow, mantap. Ayo kita masukkan lagi. Nah, di sini ada mobil truk tangga, teman. Mantap sekali. Kita masukkan ke dalam keranjang. Nah, ini ada bulldozer, teman. Keren sekali. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Nah, ini ada crane crawler. Wih, mantap sekali. Ayo teman-teman, kita masukkan lagi ke dalam keranjang. Nah, ini ada mobil dump truk pasir. Mantap sekali. Ayo kita masukkan lagi. Wah, lihat teman. Di sini ada loader kecil. Mantul sekali. Ada grapple excavator. Mantap. Ayo kita masukkan lagi ke dalam keranjang. Nah, ini ada mobil dump truk pasir. Keren sekali. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Wah, lihat teman. Ada mobil pembersih jalan. Mantap, kita masukkan ke dalam keranjang. Di sini ada mobil truk tangki, teman. Dengan berwarna kuning, keren sekali ya. Ayo kita masukkan lagi. Nah, ini dia teman, hasil buruan mainan kita hari ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih.